Bhogoban Buddhore noto sire bondona gorong. Otit, bottoman, bobissot bhikkhu songhore yo noto sire bondona. Iyot punyo khetro Ayushman Bhante dagi, Mahaboso Bhante dagire yo moitrimoy ashirbad, dayok dayika, upasok upasikare yo moitrimoy ashirbad dinei di di ekkan hoda hoi jangong. Ei je mastor babu je holo, bor bor onusthanot to obogoto yo oi. Ene muiyo dekkong de. Hajar hajar bhikkhu songho tubeinei, hajar hajar dayok dayika tubeinei yo je obogoto yo. Guimara upojela Podasurat obo etanya satta ikkere iya. Ei iya, e Poloma dagi, Jinibador bidor diya bade, e je Poloma dagi attiyo oi hoda. Mui pujor gocchong. Hongote dayok babu, te ai edokkani hi gor? O, hoda bhante, Bono Biharor godokko age. Parbotto Bhikkhu Songhor godokko age. De, Manma somprodayor godokko age. Te siyot to pudi tuli hai. Burgo bhante yo, yo. Te Burgo bhante gunor god age. Serbo age. Te sini hi ami Bhikkhu Songhoi hoi na? No hoi do. Manjor oi podagan duk pelo. Hi? Te sini do dayok e goron. Ami no guri do. Purona iyot borong mui lagot peye ecchuo. Ei iye agor iye dai de, bej kisu bojoror age ai. Esanne judi buro buri more, morle ai de, ba mile morle, esanne mile boja bai, ba pinon hadi dan guri didon doi. Noi ni? Te tar pore gedi botti judi ekkan borjon judi moron de oi, esanne iye ui thangbon habor tenga di duo. E mo ei tengagun ekkan di doi, ekkan thangbon hini di duo. Sei dhoronor. Ei ekku bortomane. Sroddhaban dayok degagun, muiyo dayok elung, muiyo ujungi. Mui uju guri dukkan guri ya mane, bhante muiyo. Te tahole ei je Guimara upojela Podasora sot esanne satta ikkere iye. A hote aro Thundunge bhante, Thundunge bhante yo mil dagi Thundunge godokko hulung ar. Noi ni Thundunge godokko no hulung nei. Te haje sini sroddhaban dayok degagun, ei iyeni oi je toma dayok bidiretto. Ecche more phan gojjon doi, songho dano ser nangile mui. Ba no thele nei hom. Te sini do dayogo somorthono onusare oi. Abar eyot ei Horinath Para, mo sodom biyei, Boloram Daktor je mara pojje de lok. Tara e Dibalo, Dibalore do siniba ne no siniba hoi no parim. Malsuri upojela chairman lo. Hare uri nei uri hi gojje ta sibor dogan ekkan bara gojje. Sibor dano bara gurinei guri hotte mor sibor jedekkani lage, tui more sedekkani sibor dibe. Prai bhante 80-90 jon oye, era sotto no. Mui ecchonge jibonot sogaratto. De, Dibalo hi, bhante hotte bhikkhu soromon bek nidi. Kintu siyot o. Esanne okko guri gon macche babu hole para. Tui ai de, te ei sane je sroddhaban dagi degagun, ei goloppan hi ama bhikkhu songhor oi jar, na dayok dayikar oi jar. Siyan tumi bibek guriba. Ami no hoi diye, hutu hutu phang gocchon tui bhante. O, bela bhante mui tore phang gollungi. Bela mattur okko golla ibo mui ei hoda bono. Ba, dhormo guro phang golla goi, dhormo guro bhante gune yo no hodon de, amattun okko gon nila puri. Noi niye? No hon de noi niye? Te hade golop thaloro de dayok dayika. Te ei sale je sroddhaban dayok degagun, orthat ei je buro buri morle ai, te dayok iyan dilung mui bangi dilung dole dalai, bejara se dayokko thagoye ene pajje te. To sebbo gad oyon, Bono Biharor okko, Parbotto Bhikkhu Songhor okko, Borgo Thaguror okko, Mogo Somprodayor okko. Sebbo gad 3000, 3000 oleyo, tin sere 12,000 tenga. Ar bari jabo. Noi ni? Sei 12,000 tenga sroddhaban dayok degagun, je onusthan gore, te oi pare. Je ei sanye punyo onusthan gore, Te te hoi pare. Ei, onyo jone hoi no pariba. Ar bhante gune iba tui edokkani hi dan duo. Bhante gune iyo bodam no. Hi? Te hare sroddhaban dayok dayikagun ei buro buri, Bhogoban Buddho hoi age mata pitake bhalobaso, tobe amar kaje aso. He? Buddher gun jeddur, sroddhaban dayok dayikagun mata pite guno seddur. Bhogoban Buddho mata pitare sangadik sroddha gocche. Ekku bottoman Trisur berade, mui jekke 2004 salot jekke mui dangor oyong, Bhogobane no degong, siyan ni ayo, o pudo agede. Bhante ama mokta guri hobole uri goi deni. Je hojjoni ja. De, mas gelli di hai di. O baba, hobote mile bo. Mui ekkan mile bo dagong de. Hobote aje saguri ho. Tore nanye, to pobo dinei di, ji baneye de. Hi? Ta pobo dinei di tore do ji baneye de, hola tomare ye dole no bujibo. Hodok tare hosto hou, guru thage ye na hou. Ese no je sroddhaban dayok dayikagun, bej buro guri sele oyo, bo bo tun oboda hana. De, ini ekkan dole ekkan monot rage. Ei senotte sroddhaban dayok dayikagun, Bhogoban Buddho hoye de, hoi diye de. Age mata pitake bhalobaso, tobe amar kaje aso. Mata pitare judi nogonyo gurinei guri, Buddhore hide hide pundri ubot guri sele oyo punnogan no obo. Iyan mo hoda noi, iyan Buddho hoda. He? Ei somajor moddhe jara prokrito gyani, somajor moddhe ye judi buro buri than, he? Sigunore ai, orthat seba pujo gorana proyojon age. He? Seba pujo guri no parleyo, thengot gurinei ashirbad tal lona dorkar age. He? Ikko buro buri moiyo agene nei ekka hoi sobe. Ekka hoi sobe ekkan mari dao. Hom oye do bhante. Ogyan nei. Gyan nei do. Gyan nei di ai de. Ogyan ara oye di ai. Age sroddhaban dayok dayikagun. Esanne soru suri judi moron de, gorot judi thande ai de, gumottun udibago ai de, sekta piyong piyong nei. Hiyong nei do. Ama ba gurinei guri ei Boloram babu he manattun pande guri diye. Sakka gom geni bo bo uni ai, de? Benne gumottun udibago, madat hobong bani nei bani. Aga sol suri de salam goron. Ta sol suri salam gorle hi pap oi na? Ikku yung gorone no gorone ola guri no pari. Te muiyo bare bare ni, mo somajo hobor no pang na mo hobor. Te idu yo hono biram biram nei. Ikku sor suri di ai. Bo boi salam gorone no gorone. Te ei dhoroner je sroddhaban dayok dayikagun, ikku tumi ei buro buri seba pujogan mohot mongol diye Bhogoban Buddho. Ei, te ei dhoroner je jat sroddhaban dayok dayikagun, ei sur lokkona, hoito ekkale mor hoito ma elobon, ekkale hoito tetenga elobon, ekkale hoito pulonga elobon. Te ei tar hoito tar jibono hale je ama bhikkhu songho idu hissu dan guri no parle idu. Ama bhikkhu songho idu ek golo dole pani dan gocche. He? Mui sei kritoggota mui sigar jai. Sroddhaban dayok dayikagun. Te tahole ikku tumi ei dayogor amar bhikkhu songho kritoggo. Mui je onusthanot jai, mui sei mui dayogor kritoggota mui sigar jai. He? Te ei ikku ami olonge poro upor nirbhorsil. Jacche niroho pirani obo bhikkhu. He? Hissu nei. Karon toma sanne guri do hono ada olo do nei. Ukko pula pura bijibaro nei. Noi ni? Jacche niroho pirani. Te ei senotte sroddhaban dayok dayikagun, ei je judi tumi judi ama bhikkhu songhore judi seba pujo no gotta, sei pallong. No pallong je noi jo manjor. Ami olonge poro upor nirbhorsil. Poro upor nirbhorsil jatti. Dayoge dile elong, dayoge no dile nei. Ei, te ei senotte sroddhaban dayok dayikagun jar ei uposik ebo, ei Sulokkona te Bhogobano sotto hodaroi ama bhikkhu songhor silo gune silo jede, je songho dan, osto porikkar dan, Buddho murti dan, pindu dan, nana bido dan guri dila, tomar dayok dayika punyo roi te judi dugot thai di oi, ei punyoni peinei pei te sugi okkoi, ar sugot theleyo sugottun suk siri biri ok. Tumiyo jahate ei poribaror moddhe boi, ontorai, upontorop, durnimitang, omongol, ini no ejok, ei ashirbad tan dinei di, iyot ei punyo onusthan somapti ghosona guri. Sadhu, sadhu.